Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır. Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır. Dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri beni uyandırır. Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp.